Azul fell-awen. Isem-iw Kasuri Ǧamal, s teqbaylit Ǧamal At Qasi, taddart n Telwaqaḍi, lɛerc n At Weɣlis. Asefru, Targit. Walaɣ tizegzewt di tneẓruft, irden d temẓin, tawant tezdeɣ ulawen. Dayen, yemmut laẓ, rran-as timedlin, ulac win yenḥafen, ttwakkset akk tlisa, igduden zdin, uɣalen d atmaten. Yekfa ccwal d ṭṭrad, teǧǧuǧeg tayri, deg-s yeṭṭeḍ llufan. Ass-a, wid iḥekmen, sdammen leḥbus, sebran-d izerfan, yennger akk leslaḥ, lgirra tekfa-t, ddan deg ubrid yelhan. Dayen, dayen ur d-ggrin waklan, yuɣal-d wawal, yal wa yesɛa tilelli. Tudert-nneɣ tesɛa azal, di kra yellan, allaɣ yeččur d tamusni. Tafat, iwala-tt uderɣal, llin-as-d iberdan, yuɣal-it-id yiẓri. Ay ayetma, isuḍ-d waḍu, yegla-d s talwit, yerra-d rruḥ lɛeqqal. Anda nebɣu neddu, tekfa tmeḥqranit, rrẓen yimdanen at ccwal, ulac wi llan yettru, tqeɛɛed ddunit, frant-d akk temsal. Urgaɣ, ttarguɣ, wis targit-iw ma teffeɣ, urgaɣ, mazal ad arguɣ, alamma d asmi ara mmteɣ. D targit, tanemmirt.